Tóile mor bái ain, dui faáñr mazé hotá iín hoó zaibou. Ek nombor faáñr óilde Arkanor bútoror Cokto Fattorikillar héçe uwá Ruáingga koumor kessú mosóid modarasa besi hóora, Kuran hádis besi hóora, ítara jolsa gorí gorí aré de asé tamacá zibá goréra, endilla ekkán akéri fainal thaimor mazé ei maruwa ókkolor silsilar mazé kessú hotá hoiyúm, maruwa ókkolor faáñr mazé mosóid modarasa besi hóora, Kuran hádis besi hóora, furan maru, noiya maru, ei Cokto Fattorikillar héçe jolsa gorédde yá. Ei jolsa gorédde maruwa ókkolor faáñr mazé kessú hotá hoiyúm. Dusára nombor mazé asé hókkor jomaatore, fura Ruáingga koumor thimore, jomaatore maitto zar hoódde yá. Terrorist Mog bagi loi miliyaré yá, de asé ki nam, Bangladecor mazé asé de beiman foñsa ókkole yá. Ei beiman foñsa ókkolor faáñr mazé kessú hotá hoiyúm buli acá gorír mor bái ain. Tóile fúno, ehón Cokto Fattorikilla hoóde héçe fouri dedde bule, enam dedde bule. Toi endilla uggúa thaim solodde thaimot añárar insáf fán duniyair akéri kenarar mazé, duniyair akéri adalotor mazé añárar insáf fán solodde. Hé thaimor mazé añárattú eto boro kúci, ibá gorónnan ki beétor náki nogorónnan beétor óito mor bái ain? Modarasa nogoijjó hén homódde noó, mosóid nogoijjó hén homódde noó, Kuran hádis besi aré naháiyo hén homódde noó. Hoó, zar baf dadaye Kuran hádisore tejarot banaiyé, zar baf dadaye mosóid modarasare tejarot banaiyé, besi kini háiyaré dúha goijjé koum loiyaré, Allar loiyaré dúha goijjé, koum loiyaré dúha goijjé. Híte Allar loi dúha gorí nogorí nofaríbou, koum loi dúha gorí, dúha nogoríyaré nofaríbou. Tohón tolla híyan maná gorómodde noó mor bái ain. Mosóid nobaindó, mosóid nogoijjó, modarasa nogoijjó, tar baade Kuran hádis nobeccó, héen hoi maná gorómodde noó. Ó lekin ei thaim ibár mazé tuáñra ze anondo uwá gorór, ze jolsa ókkol goríyaré tuáñra enam dór hoór, fuaindóre hádiya dór hoór, fouri dór hoór, hádiya hoóde híin ki bái ain? Fouri hoóde híin ki? Hádiya de fouri zodi noditá biliyaré, modarasar fuainde tuáñrare baijjai mari félaitó de né? Modarasar fuainde tuáñrare zogorá dito de né? Modarasar fuainde tuáñrare gail di di loraitó de né? Modarasar fuaindóre zodi buzá dita, añára endilla jolsa goillé, tabbé ókkole fotú mariyaré Bormar gobornmentore dibou, Mog bagire dibou, hítara ICJ mazé foóñsai dibou. Añára hoçé ítarare jenosaid gorír, ítarar ek ek kúci ókkol gorédde, ítara de asé modarasa ókkol gorédde, fouri dedde, jolsa gorédde, enam dedde, íin soó saiya añára ítarare jenosaid goittám biliyaré, ítara íin gorí faittó né? Añára ítarare nainsaf goittám biliyaré, ítara íin gorí, ham íin gorí faittó né? Tuáñra íin ki hoór añárare? Duniyare kiyá bekuf banor? Añárare kiyá kosúrot felor? Manúic iínottú ekká fusár loi soó saiya, manúic iínore ekká soó saiya. Héen hoilé zar fáñci te háiyo né, zar foótte kuríl maijjó né, zar funte maijjó né. Héen kiyólla gorór marur fuain? Mosóid modarasa besi hoóiya maruwa ókkol, Kuran hádis besi hoóiya maruwa ókkol, zoura ókkol, de asé ki nam hoó, e bosór fouri noditá biliyaré, tuáñrare uitará fuainde sel maitto de né? E bosór enam noditá biliyaré, thaim ibár mazé, e bosór e thaim ibár mazé jolsa nogoittá biliyaré, tuáñrar ziyain uggúa uggúa hári nizaitó de né? Tuáñrar bóinaindóre hári nizaitó de né? E nalaikor fuain, añárar goru dóñc ókkol, goru dóñc ókkol Bangladecór mazé de asé boón kéla de fán, goru dóñcor fuain, eénkel zar fotte kuróil marora, zar funte mara dóilla. Zar funte kiyá maror? Modorosa beci hóor ókkol, mosóit beci hóor ókkol, eé? Koum beci hóor ókkol, Kuran hádis beci hóor dalal ókkol, coktor fattór killar maru foñsa ókkol. E foñsa, iín kiyólla gorór, bekuba iín kiyólla gorór? Oinno thaimot añárar bisar nosolodde thaimot, yá oinno aró 1 bosór iín goittá buli guná óito de né? Iín ki forozi ham níki? Fori don, baade enam don, jalsa gorón, iín forozi ham níki? Eé? Mog suda ókkol, háñlar mogóz suda ókkol, házar házar foroz turi zargói de, házar házar sunnot hótom ói zargói de duniyaittí, eé? Házar házar foroz dase dóngco ói zargói de, honó hotá nái. Zobin thík gorí no faros, báca ham iín goródde né? E mogóz suda ókkol, cottori fattór killar mogóz suda ókkol. Ahol nái? Eçé Mundu Busidong mariyaré hótom gorí féler Mog bagiye. Oçé dóri tuáñra uín gorí tamacá gorí dekór. Iín kiyólla gorór? Eé? Háñlar mogóz suda ókkol. Mogóz suda bekuf ókkol. Oçé rifuji mazé boón kéla der mogóz suda ókkole. Eçé cottor fattór killar héçe de asé fori der, enam der, jalsa gorér hén hoór. Háñlar goru suda nalaek ókkol. Goru suda nalaek ókkol, tuáñrattú ahol nái? Zar fotte kuróil mariyaré, fura koumoré dóngco gorí dódde, fura koumor kamiyabiré hótom gorí di félodde, fura koumoré de asé ki nam hoó, añçáro dol tole gólai dódde, háñlar goru sudar dhái. Maru foñsa ókkol. Ahol nái? Beakól goru suda ókkol. Ó háñlar goru dócor fuain. Boón kéla dóiya goru dócor fuain, háñlain goru suda ókkol. Oçé jolsa gorí gorí fori dór hoóde, enam dór hoóde, cottor fattór killar goru suda anaçi ókkol. Goru suda anaçi ókkol, tuáñrar ahol ma ki óiye háñlar goru suda ókkol? E ham keéne gorór? Háñlar goru suda ókkol, e tel dhaliyaré oindóra kiyólla dór háñlar goru sudar fuain? Eé? Eddá hottí de asé ki nam hoó boón kéla diyaré, tel dháli di de asé oindóra dór. Ar eddá hottí enam dór buli hoóiyaré jolsa goríyaré, fori dór buli hoóiyaré, tel dháli di oindóra dór háñlar goru sudar dhái. Háñlar goru sudar dhái. E latiyar de kilháma be de asé ki nam hoó, duniyaittí kobor zaiba goi de niya. E goru suda ahol loi. Age háiyo de tola. 80 bosór Mog Bormar terrorist ókkole joiniyaré mariyaré turáre hótom goijjé de, e ahol iínor zoriya ya. E goru suda iínor zoriya ya. Goru suda iín no goijjó. Háñlar goru sudar dhái iín no goijjó. Tóile aiyó bái, iín hotá lamba hotá de asé, gom no lage, hoitóu gom no lage, fúintóu gom no lage. Dusára paáçot zai. Eçé Bangladecór mazé 20-50 bosór uñíte fori de asé, funidda diyé diya Bangali gundha ókkolore ya. E Bangali gundha ókkolore funidda diyé de asé, hodún de asé, ki nam hoó, Mog Bormar terroristor ejen ókkol naniya, dalal ókkol, foñsa ókkolore ya, beiman ókkol. E beiman ókkol híine Mog bagi terrorist loiyaré, de asé miliyaré, ikká Mundúr uttor mikkátti, aró ikkátti, hoó ikkátti, hén hén hókkor jomatoré maitto zar hén goruwa. Hókkor jomatoré maitto zar, zeilla zero point maitto giyé, bura manúic fura di félaiyé, gura fuain fura di félaiyé, Kuran hádis mosóit fura di félaiyé. E nafak beiman ókkol eriya, Bangali gundha zonom ókkole. Tabade hí dui kisimma zonomor manúic. Ek to ki Mog Borma terroristor zonom, ar ek to ki oçá hottí Bangali gundhar zonom. Tohón tola háles Ruáingaré hámica zulúm goré duwa. Bangali gundha loi miliyaré zulúm goré, Mog Borma terrorist loi miliyaré zulúm goré Ruáinga koumoré. Kiyólla? Zalemor zonom zalem ókkole hámaha bála manúic lof faile ki goré? Zulúm goré, zalemi goré. Héndilla zalemi goríbolla Bangali gundha ókkol loiyaré aiyaré zero pointor mazé hoto boro nuksan, hoto boro beyadobi. Óde ARSA-r hóde asé headquarter, óde eçé hóde hátiyar bana diya hóde. Ki goru sudar fua anaçi de honniya? Ki goru suda nalaikor komboktor fua anaçi de honniya? Ki hóde? Hóde iín hóde eçé hátiyar ókkol bana diya hóde. Ó mari. Ó Allah, endilla goru suda yó duniyar mazé toiyar óiye de niya? En anaçi beyadob zonom, endilla jahel kombokto nalaik. E Ruáingar bútore toiyar óiye de niya. Kúb mair háiye. Kúb mair háiye. Gañri loi áñçaiye mora ókkol. No buzó? Itará zetót asté gorí hoçé giyé goi, hítarar kessú gaida maida mazé góli ki hoór? E anaçir fuainde biyadob nalaik ókkole, óde iín hoóde ARSA ra saiyóya. Iín hoóde eçé hoóde hátiyar bana diya hoódiya. Hare afsus, ki goru suda anaçir fuaya. Ki anaçi foñsaya, cóñço dóri kuñçi ere fura di felo, hé? Baade sena hoó 6-7 házar manúic táito. Manúic inor gór gín fura di felailo, mosjid madrasa, Kuran hádis fura di felailo, bura bara manúic fura di felailo. E beiman hosa, Bangali gundar zonom ókkole, e Mog Borma terrorist or zonom ókkole. Hiyar baade Laldiya, Kerodiya, Tutardiya, héçe yó itarar hóbor faile zaiyare maitto za. Héçe yó ódode mori aiyé. Eçé zen zero point zen ila moriyare hótom óiye, oçó mori aiyé ódode. Abar dóri Mog Borma terrorist ore hodún bese. Military council ore hodún bese. Híin ó more. E Bangali gundar zonom dase beiman hosa ókkole ya. Baade Mog Borma terrorist or zonom ókkole. Amoto Mog bagire hodún bese. Híin ó more. Kiyólla Ruáingga koumor bútore goru suda ókkol beci de. Siyasot sára goru suda beci de. Házoinna bát hái, biínna forai fele. Cóndila goru suda ókkolore zikká faikká marer deri. Mogore beci hom marer, Mog bagire. Military bagire beci ere hom marer. To uitarati hono ehsas nor. Am public oti hono ehsas nor. Kiyólla iman solof giyé goi, himmot giyé goi, jozba nai. No buzó? Tóile gairot nai. Bonnat dóilla, cóorot dóilla hono giyé goi. Zetti fa hétti marer duwa. Fisotti faileo marer, muúnti faileo marer. Marer de hone? E Bangladec mazé de asé Bangali gundar zonom. Party goríya beiman Mog Borma terrorist or agent dalal ókkol nai. E ítara marer de. Koumottú hono ehsas nor. Saiya, kiyólla koumor ahól, cóoror ahól tina borbad giyé goi. Bonnor ahól goru suda giyé goi. Siyomata ek fúça buzi no fare, hók adde batel forok gorí no fare. Yurop Amerikat ade maru ókkol aile mottor, hítar hotá fúni a óiyare uñte uri fúni de boi táke. Hundor horgán tuli di mar bili hoi boi táke. No buzó? Tóindila uitara Yurop Amerikat ade hítara e fura koum ibare ki banaiye? Tejarot banaiye. Tejarot banai, uore uore matá matá hai mari, leidar o tara kualar, koumore besi uñt gori fun mari deddo tara. Kiyólla? Koumor ahól, cóoror ahól tina borbad giyé goi. Ibá hon maru, ibá hon anaçir fua, iti ki hoito ki hoódde, héen hoi sáçai dóri mari no féluwa. Sáçai dóri are hát theng dóri musuri bañdi felaito, e koumore ine bekuf banai no faitto. Koumor leidar kualai no faitto, koumore tejarot banai, endilla gori uñt gori háiyo no faitto. Mane, ar koumor bútore endilla nattefak, entecár, ei mamela ibá no óito. Tóile aijja endilla dalal ókkole ki gorá dóijje? E maru, katel, kidnap goróiya, dhahaiti goróiya, zena goróiya, nicá goróiya, WY goróiya, Bangali gunda fulicore gúc adde ricót di diyare funi diya dóiya. Maru ókkol Borma, Mog Borma terrorist or agent maru ókkole bule hókkor jomaatore maitto zar, mor báiyain. Foran diyan gora foribo ítarattí. Añí ekkán hotá hoóir, onora gom gorí mani loiyo, zani loiyo, fúni loiyo. Ekkán Bangla gundar héçe eriya aiccó, ar ekkán loi goilló. Kiyólla, tuáñrar koborostán bonibo bezinilla. Zodi uggúa maincé tuáñre kissú no goré, tuñí zodi híbare bilgúa maitto zoódde óile, gar bole, Bangali gundar zasé ki nam hoó gar bole, Bangali gundar bol loi, Mog Borma terrorist or bol loi, tuñí zodi manúic íbare maitto zoódde óile, manúic íba hát theng bukot di boi no táibo. Tui zaibar age íba redi ói, zettí zor, toré héçe koborostán banai dibo. Yián mani loic. Tohón tolla foran diyan óile zaic. Ekkán foran Bangladecót eri zaic, ar ekkán foran loiyaré hókor jomatoré maitto zaic. Zai Cáhazanat óile, aijjó zehón ahol goru sudar óigiyoi, cóoror ahol zehón óigiyoi goi, yá yó zaic. Uggúa manúic boóiriye, tui bola zuri zuri maitto zoódde óile tui zalem. Manúic íba mozulum. Mozulumor sáñte Allah hoódde añár wada, mozulumor sáñte Allar nusúrot. Allah hoódde. Zalemor sáñte Allar honó nusúrot nái, zalemor sáñte Allar laánot. Hotá buzón niya? Mog Borma terroristor ejent, Bangali gundar ejent, zalem, katel, beiman ókkol hotá fúnon né? Zalemor uore Allar laánot, mozulumor sáñte Allar modotor nusúrotor wada. Faribí fán laán né? Hé, tohón tolla moot no aibar agottí Allah hoódde mootor toiyari gorí ai. Mootor toiyari híin goródde né, muúminoré maitto zoódde né? Honó halotot no faribí. Honó halotot no faribí. Mog Borma terrorist beggín loi zaic, Bangali gunda beggín loi zaic. Koborostán boni aibi de. Koborostán bonibo de tor. E Bangali gundar zonom, beiman foñsá ókkol, Mog Borma terroristor zonom, beiman foñsá ókkol, zeéndilla 50 bosór foijjonto nizor koumoré dúha diyaré dóngco gorí, dase ki nam hoó, eé? Hótom gorí félaiyós. Sar mettíno tor mootor honó biccác nái. Zibá goijjós 50 bosór mula, íba maincé yad foórai no féle. Yad asé, yad asé. Zedin zirú fuain hótom goijjós, sédin tor uore kotól foros óiye de yián mani lois. Zaic asé na tui? Zaic tui, ARSAre maitto zaic, hókkor jomatoré, ki halotot yián tor koborostán bone ne no bone? Tui estehára goríyaré za. Sudir dhaháitor fuain beimanor zonom ókkol. Ze kaferor sáñte teyó kafer. Añára hoóde Mog Borma terrorist loi hoóde uggúa, eé? Zaic. Foran ekkán Bangali gundaré eribbi né, ar ekkán Mog Borma terrorist loi zaic. Zaile buzibi diri. Tóile mor bái ain, Allar modot har uore ze, muúminor sáñte Allar modot, mozulumor sáñte Allar modot. Ze maincé fañs ottó nomazoré hontó ma kaza no goré, héndilla bála maincór uore Allar modotor nosrotor wada. Mujahidor uore Allah tabarak wa taalar kamel nosrot modot. Tohón tolla bili mor bái ain, fukor mura fosín giyé en hoilé biccác zaiba. Bura manúic honó ottór mazé bála ói giyé goi, en hoilé biccác no zaiba. Iín hádisor hotá mone rakó modde, itará 50 bosór óiye koumoré mariyaré, dóngco goríyaré, koum ibáre, Rohingya koumoré tejarot banai, sífuare banaiyaré, dóngco gorí félaiyé de Mog Borma terroristor ejent boniyaré, Bangali gundar ejent boniyaré, itaráre zeddúr lot bai dur mazé cáça cáçaiyaré kotol gorí duniyaittí azai félo mor muhtaram báiyain, becá beci faida táiba.